Facing baby tebal sangat. Alright, so pukul 9 sudah kita. Okay, so terlebih dahulu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada kawan-kawan yang join kita punya sesi pada hari ini. Alright, sebelum tu saya nak check adakah you all boleh mendengar suara saya dengan jelas, video semua clear, cuba komen sikit. Test 1 2 3, test 1 2 3. Boleh dengar tak? Kalau boleh dengar cuba komen 1. Clear. Alright. Saya sini clear. Clear. Okay, kita Yes. ada. Okay, so mana yang baru join ni minta ajak kawan-kawan masuk and then belajar sama-sama lah kan. So sebenarnya kita saya ada live dekat TikTok. So siapa-siapa yang nak join kita punya sesi ni pergi dekat saya punya bio, ada channel Telegram, masuk ke dalam channel Telegram tu ada link untuk you join Zoom lah. So you masuk Zoom, boleh bertanya direct lah kan. Alright. So terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya lah. Nama saya Wahi Abdul Rashid dan di sebelah saya ni saya Nursyali Kamilia Abdullah. Alright, so hari ni kita actually setiap minggu lah hari Sabtu pukul 9 malam kita ada sesi success story. Kita panggil usahawan-usahawan USANA untuk mereka sharing. So pada hari ni kita ada tetamu istimewa, pasangan suami isteri Kelvin dan Jun lah untuk dia sharing macam mana dia orang ni boleh terjebak dengan USANA kan. Okey, tanpa membuang masa saya serahkan kepada Kevin dan Jun untuk buat sharing. Boleh ya? Silakan Kelvin and Jun. Alright, thank you Wahi, thank you Shirley for the great introduction. Alright, selamat petang. Harap kawan-kawan kita yang menonton kita hari ini sudah bermakan malam ya. Kita orang Cina selalu pertama benda mesti tanya sudah makan ke belum. Okay, so let me share my slide for tonight. Saya akan campur-campur sikit sebab I punya bahasa Melayu tak berapa fasih, masih belajar lagi. Okay. So kawan-kawan sekalian, I nak buat test juga. Semua dapat dengar suara saya tak? Yang kat Zoom, yang kat TikTok, kalau you dapat dengar, respon 1. Kalau kat Zoom, I punya suara semua okay? Bagus? Alright, thank you. Okay, let's mula. Alright. Kawan-kawan sekalian, nama saya Kelvin Yap dan nama isteri saya Jun Lim. Alright, so ini okay, sebelum kita mulakan sana, siapakah kita sebenarnya? Alright, saya dari latar belakang seorang cikgu dan entrepreneur. So kalau kawan-kawan atau kawan-kawan saya yang kenal saya adalah seorang cikgu yang mengajar taekwondo. I selalu bagi tahu orang, I ajar budak-budak macam mana nak lawan dengan etika, takkan masuk balai polis. Yang kedua ialah I juga adalah entrepreneur. I ada majukan bisnes lain, terlibat dalam bisnes lain seperti dalam property agent as well, and then I juga ada buat bisnes print baju, jual handphone masa saya college dan lepas tu I pun ada involved dalam bisnes yang supply barangan construction kepada Mincon juga. Itu tapi yang itu semua adalah macam sikit-sikit sebab I adalah satu orang yang believer kita mesti ada multiple income stream. Kita tak boleh bergantung kepada satu income stream saja. So I punya wife Jun, dia adalah seorang housewife dan dia juga adalah seorang online entrepreneur yang banyak kebanyakan dia jual barang-barang hobi dan kesukaan dia. So inilah background kita. All the while kita tak ada masalah, all the while kita we live very sustainable life, kita tak ada apa-apa. So what happened is pada satu masa ini terima berita terkini, alright, COVID datang. So masa tu tak berapa pendek lagi. So masa COVID ni datang, alright, when government announce akan buat lockdown, I masih ingat tarikh ini sangat ada it's very meaningful to me. Alright, very deep memory kat saya. So 14 Mac 2020 COVID lockdown start bermula PKP. So apa yang terjadi?
I punya business semua tak boleh jalan terus straight away ya. Kita tak ada warning, tak ada backup, tak ada time untuk prepare. Masa government announce lockdown, kita langsung tak ada masa untuk prepare. So masa kita sebagai cikgu, masa kita mengajar, kita memang tak ada experience macam mana nak handle perkara-perkara begini. So apa kita buat masa lockdown tu, kita memang stress, apa pun tak boleh jalan. Kita punya center, saya punya tuition center memang tak boleh jalan. Lepas tu I punya business lain pun semua berhenti dan I punya property pun tak boleh jalan langsung. So as we go on, then I terpaksa belajar macam mana nak ajar kelas dengan Zoom. Alright, terutama kalau kita ajar ABC subject academy masih boleh. Tapi I ajar taekwondo macam mana, sebab taekwondo adalah satu sports yang physical, kita kena involve physically. So itu macam mana kita hendak mengajar. So itu satu cabaran untuk saya sebagai cikgu. Tapi I never give up, I still continue teruskan. So masa tu as I continue, alright, I pun lucky lah. I would say I lucky. Masa tu I ada dapat satu opportunity untuk manage satu restoran. So tanpa berfikir banyak, I ambil opportunity tu. So opportunity tu bagi saya pull through the whole COVID sessions, alright. Tapi in between, during the COVID juga masa yang saya diperkenalkan apa itu USANA, alright. So masa tu kita mengenali USANA, kita hanya kenali produk sebab kita adalah consumer. Sebab masa tu saya ingat lagi 2020 kita semua sangat cautious. 2020 dengan 2022 kita sangat cautious untuk kita antibody kita, that means our health, right? So kita ambil suplemen ni untuk menguatkan antibody kita sebagai consumer. So wife I yang recommend kepada saya dulu USANA. So I pun ambil tanpa berfikir banyak. Alright, consume. So masa tu dia ada buat sales sebab dia pun nak cari pendapatan sampingan untuk kegunaan harian dia. So dia pun buat. So lepas tu COVID semua berlalu, alright. So I punya business start to pick up. Masa tu I pun tak berapa involved dengan USANA, tapi tak konsisten makan. Itu I punya problem. So lama kelamaan I would say fast forward to this year. This year ada satu benda yang trigger I punya mind, ialah I punya business terkena satu problem. Itu I tak nak cakap sinilah. So it's not convenient for me to say online. So tapi I cakap sama PIF, kita kena ada plan B. Kita kena berusaha dan cari plan B macam mana kita nak sediakan satu lagi income stream sebelum income stream pertama tu it become to the end. Itu tak pasti sebab boleh ke tak boleh come to the end. So we decided to search sebab dalam tangan kita ada beberapa option. Kita bukan hanya ada satu option. So pada masa tu I dan your wife kita pertimbangkan, fikir what is the best. Right, so out of so many, USANA is one of the option bagi kita. So masa tu kita pilih, kita fikir the best thing I think to achieve, to paling cepat kita menjana pendapatan dan paling cepat kita boleh mulakan business that excel adalah business USANA. So on this thing, ada beberapa benda yang saya sangat teliti, I focus a lot and I study a lot into it. So kenapa saya kita pilih kita pernah guna produk ini. Kita tahu kehebatan atau berapa bagus produk ini. Alright. So kita sudah tahu barang ini memang bagus. Alright. It really works. It really apa yang dia cakap berfungsi memang berfungsi dan we trust the product. Alright, so in simple layman say, produk ini bila kita ambil dan kita jual, alright, kita tak payah cakap banyak. Produk ni dia boleh cakap sendiri, dia boleh ada testimoni sendiri. Okay,
So nombor 2, I tengok point nombor 2 ialah business plan dia. Alright. So apakah business plan? Business plan ni boleh tak kita untung duit ataupun kita buat business ni hanya company yang untung, lepas tu kita hanya kerja sebagai salesman untuk jual barang saja, atau macam mana, boleh jadikan sebagai business tak? So all the while I'm a believer of MLM punya marketing plan, sebab I study banyak marketing plan company lain. Alright, even all the ways punya company business plan I pun ada dengar, I ada pergi understand. I selalu share dengan kawan, kalau you punya business, you boleh incorporate business plan of a MLM network marketing punya business plan ke dalam business kamu. Business you memang akan grow, memang akan improve. So itu yang saya tengok. Yang poin ketiga, I tengok boleh tak bisnes ini diwarisi oleh anak saya. Sebab all the while I ada satu pemikiran, kawan-kawan saya yang sebaya dengan saya, dia tahu I buat bisnes, I bayar buat bisnes. I punya plan ialah I buat bisnes, I nak pass down to my children, to my daughter, so that mungkin future dia tak payah lagi bersusah payah. Alright, at least dia ada something to start with. Alright, tapi lama-lama saya buat bisnes, saya tengok kawan-kawan, I tengok sebanyak sukses business owner. Trend sekarang sudah berlainan. Bapa ada bisnes yang besar-besar, tapi anak tak suka manage business tu, dia buat bisnes lain. So I pun fikir, kalau I buat I punya business, lain kali I punya anak tak suka I punya business, dia tak nak sambung, apa yang saya boleh buat hanya jual business saya. So apa yang saya buat, when come to her, jadi start dari kosong juga. So I think I look into business plan kat USANA. I tengok business plan USANA boleh diwarisi, dan I tak perlu bimbang kalau lain kali I punya anak dia tak nak buat USANA, I tak boleh bagi dia warisi. Dia boleh buat apa yang dia suka, tapi asalkan I punya team kat USANA aktif, alright, USANA akan sambung bayar komisen kepada anak saya walaupun dia tak berusaha atau dia tak memilih USANA sebagai business dia. So ini 3 poin lagi, because business I tengok like banyak terperinci. So what are the next business point I look into it? I tengok, I focus. Okay. The next one, apa I pertimbangkan kalau saya usahakan bisnes ini. Bisnes I selalu tengok bukan short term, bukan kita buat 6 bulan, 9 bulan dan kita close off business. Itu bukan bisnes. So bila saya buat bisnes, I selalu pertimbangkan. Kalau saya invest masa saya, okay, saya punya masa, I invest masa saya, alright, I ambil masa tu untuk 5 tahun, right? Bolehkah saya bangunkan, saya grow business ini? Saya punya usaha itu bernilai tak? Is it valuable? Can I grow the business in 5 years? How big can I grow? Okay, itu poin keempat. Dan poin kelima, I pertimbangkan adalah formula. Apa tu formula boleh diduplicate? Maksudnya, kalau kita nak grow satu business, alright, tapi formula ni suka diduplicate, suka dipas kepada orang lain untuk mulakan business ini, alright, dan kita akan ada satu kesusahan untuk memperkembangkan business kita. So kat USANA I nampak adalah business ni dia sudah ada dia punya SOP, dia punya sistem, alright, kita hanya ikut belajar dan ikut dan buat. So itu memang senang untuk diduplicate. And then point number 6, I tengok ialah business boleh diperkembangkan tak? Sebab I buat business, I punya aim, I bukan nak buat secara kecil-kecilan, 50,000 sales, 40,000 sales, I puas hati, tak. I look in a big picture, kalau business ni boleh bawa ke international, that is a good business where kita boleh ada potensi untuk perkembangkan dan pergi ke pasaran yang lebih besar dan kita boleh menjana pendapatan yang lebih besar. Alright. Dan last sekali, kalau semua ada, okay, semua pun bagus,
tapi pasaran dia, market size dia, produk dia tak ada demand. Ada banyak supply, tak ada demand, tak ada market size, tak ada orang nak. Bisnes pun ni pun tak boleh jalan. Tapi I tengok pasaran ni, I tengok bisnes ini, Usana baru 20,000 orang yang betul-betul usahakan bisnes ini. So I tengok pasaran ni memang besar. So that's where I nampak ini memang potensi bagus. Ada peluang opportunity untuk grow yang sangat-sangat besar, sangat luas. So I think me and my wife, kita decide this is the opportunity untuk kita masuk ke dalam bisnes ini dan betul-betul buat. Dan lagi satu I tak ada letak sini ialah produk, kategori produk kita. Kategori produk kita, I would say kita dalam bahagian health and wellness. Kita pun tahu bahagian health and wellness worldwide market share, market dia punya industri market ini berbilion-bilion ringgit besarnya bisnes ini. So untuk potensi kita menjana pendapatan 1,000 USD, 4,000 USD, 5,000 USD. Okay, I tengok bukan masalah, hanya masa. Hanya kita nak atau kita tak nak usahakan bisnes ini dengan baik. So that's why me and my wife kita pilih Usana sebagai bisnes ini. Kita harap-harap dan kita tengah mengusahakan bisnes ini sebagai kita punya main cash flow kepada family kita untuk support kita dan kita punya lifestyle. So that is why we choose Usana. So that's my sharing for today on our story on Usana. Okay, so now I ingat I stop my slide and kita open for Q&A session. Wahi, you are mute, Wahi. Boleh. Kalau ada kalau you all ada soalan nak tanya, boleh tanyalah kan. Yeah, sorry ya, I punya slide actually I think sangat technical into business issue. Sebab I pertimbangkan ini Ada tak nak tanya soalan? business. Tak ada orang nak tanya soalan. Ada tak soalan-soalan nak tanya kawan-kawan? Ada soalan tak? Nampak Fiza. Okay, yang kalau tak ada soalan, saya tanyalah. Yang actually yang join mula-mula ni siapa? Jun kan yang join kan? Yeah, first ialah Jun yang join. Jun yang join dia. So actually Jun you join tu sebab saya mute siapa ni. Masa itu saya join sebab tadi Kevin ada katakan masa saya join masa tu MCO kan. MCO sebenarnya itu masa saya buat bulan pantang. Sebab saya punya anak dia lahir 10 March. Lepas tu 12 March saya keluar dari hospital, dia discharge. Lepas tu baru 2 hari 14 March sudah MCO lockdown. Masa tu Kevin dekat rumah lah. Tak ada buat kerja semua. Masa tu saya pun happy sangat lah. Saya rasa dia dapat buat pantang dengan saya kan. Boleh teman anak semua itu. Lepas 1 bulan, tak sampai 1 bulan pun, saya pun tak rasa tak betul sudah. Sebab dia tak ada kerja dekat rumah. Itu income tak ada, financial tak ada. Macam mana nak sustain? Sebab dia masa itu dia punya company bukan saja tak ada pendapatan. Kena compensate itu duit kepada pelanggan yang dulu juga. Sebab dia ada terlibat dalam itu pelancongan punya industri juga. So dia bagi tahu saya dia punya company kena compensate duit bagi customer yang dekat luar negara juga. So saya dengar saya takutlah. Saya rasa sudahlah tak ada pendapatan kan. Lepas tu kena compensate duit lagi. Macam mana nak survive kalau ada 2 orang saja, saya tak risau sangat. Tapi masa tu anak saya baru keluar 2 hari saja. Macam mana nak sustain? So saya online, saya nampak itu YY, dia ada post lah. Dia post, dia ada kata dia sedang cari, dia nak buat bisnes ini, dia
Sorry ya. Anak saya sebelah dia. Ya, dia sebelah saya. Baby PKP. PKP. Dia keluar Dia. sebelum PKP. Dia pandai. Dia memang PKP. Tapi rasa saya masa itu sebelum saya lahir anak kan, kami sudah tak ada kerja satu hari. Satu hari pula, 1 bulan. Sebab saya masuk hospital bulan Februari. Mid of February saya sudah masuk hospital. Lepas tu saya tinggal dekat hospital sampai saya lahir anak. Doktor tak bagi saya balik sebab ada itu complication. Dia tak bagi saya balik. Lepas tu Kevin tak boleh duduk dekat hospital sebab tak ada bilik. So saya duduk dekat bilik 2 orang punya. Dia tak boleh tinggal dekat sana. So doktor kata saya kena duduk sana sampai saya lahir anak. Saya pun kesian dia lah. Masa tu saya duduk dekat Putra Heights, tapi saya lahir anak dekat KL. So dia tetap hari dia kena jalan 2 tempat. So dia pergi balik 1 bulan lepas tu saya baru lahir anak. So 1 bulan sudah dia tak ada kerja. So saya ingat lepas saya lahir anak dia boleh balik kerja lagi lah. So ada pendapatan. Lepas tu dia boleh balik kerja nanti sudah lockdown tak boleh kerja. So saya pun risau. Saya nampak dia pun nampak sangat dia sangat down lah masa tu. Lepas tu dia tak suka bercakap. Lepas tu saya pun tahu dia tengah fikir macam mana nak survive. Masa tu memang stres masa tu. Betul lah dari tahu cari uang cari kerja to become I totally zero idea tak tahu apa nak buat. Sebab kami sudah kahwin banyak tahun. Kami sudah kahwin 7 tahun. Baru kami nak fikir nak dapat anak. Sebab dulu kami rasa kalau financial tak ada stable sangat, kami tak nak anak sebab takut nanti tak boleh sokong itu anak punya expenses. So masa tu kami rasa sudah prepare semua itu, baru kami pergi jumpa doktor. Lepas tu kami saya susah nak hamil masa tu. So saya pergi jumpa doktor, ada injection semua, makan ubat, baru saya dapat anak ini. So masa tu kami memang sudah prepare, financial sudah okay, nak prepare nak anak. Lepas tu ini benda sudah jadi. So saya pun takutlah nanti dia tak ada pendapatan, nanti anak sudah keluar. Saya pun takut sangat. So saya nampak YY ada share itu Usana. Sebab dulu sebelum saya lahir anak, YY ada jual itu essential oil itu Young Living punya. Saya pun ada beli dengan dia. So saya ada beli dengan dia, saya ada join member juga, tapi saya tak ada jual sangat. Ada kawan dia nak cari, dia tanya saya baru saya share masa tu. Masa tu saya pun tak ada worry sangat lah itu financial. Lepas tu MCO kan, YY ada share, saya pun tahu dia ada banyak affected also. Sebab dia punya business dengan husband dia punya business pun banyak affected. Lepas tu saya pun hairan kenapa dia ada buat Usana. Sebab saya rasa dulu saya pun tak suka Usana. Bukan tak suka Usana, dulu saya tak suka MLM. Sebab saya pernah kena tipu pergi itu brand lain lah. Dia punya tempat macam tu. Lepas tu force saya beli barang. So saya memang tak suka MLM punya. Tapi lepas saya faham itu Usana dengan YY kan, saya rasa ini Usana dia MLM tapi dia punya way untuk approach orang. Lepas tu dia tak ada hard sell sangat. So saya rasa okay lah, saya boleh cuba. Saya cuba dulu, lepas tu saya buat lah. So masa saya join, saya pun tak ada rasa memang saya nak pergi buat nak dapat pendapatan, nak dapat apa-apa.
Tapi memang saya punya leader pun baik lah. Wawa itu saya punya leader. Saya punya leader sangat baik. So dia memang ajar saya step by step macam mana saya nak kickstart ini business. Saya kena pergi buat apa. Dia pun ada bagi sangat saya banyak information. Dia bagi saya poster, lepas tu bagi saya information. Dia kalau saya ada apa-apa saya tanya dia semua jawab betul-betul. So saya ikut dia punya cara pergi buat lah. So masa saya masuk sebelum 1 bulan saya sudah habis saya punya itu first step kickstart business, saya sudah habis itu PPP. Lepas tu dia bagi tahu saya PPP sudah habis. So saya masih tanya dia macam mana saya complete lah. Saya pun tak ada rasa saya ada pergi buat sangat. Macam mana saya complete punya saya pun tak tahu. Lepas tu 2 bulan lebih masa tu dia ada itu Selawi punya promotion. So dia tanya saya boleh jual. Saya cakap boleh, saya ada banyak customer dia nak beli Selawi. So dia bagi tahu saya saya boleh plan lah, saya boleh plan ranking. So saya sudah plan ranking masa tu saya bagi tahu dia saya nak naik director sudah cukup lah. Director tu $600 satu minggu. So saya bagi tahu dia saya 600 sudah cukup lah. Saya rasa 600 saya punya sales semua sudah capai. Saya masa tu 1 minggu saya jual customer punya repeat customer punya belian. Dia sudah capai 600 CVP USD lah satu minggu masa tu. So saya bagi tahu dia, sudah cukup lah 600 sudah cukup. Lepas tu dia cakap 600 dengan 1,000 kan, itu beza tak ada banyak sangat. You cuba pergi push lagi. Masa tu saya ingat Tuesday ke atau Wednesday lagi. So ada 3 hari lagi. So dia bagi tahu saya pergi cari customer. Lepas tu yang pernah beli punya tapi masa tu tak ada beli. So saya pun pergi tanya lah. So masa tu saya hari Jumaat saya masih ingat lagi. Jumaat petang saya pergi office. Saya duduk dekat office sana saya buat order. Saya sangat panik sebab saya banyak order suddenly flood in. Masa tu saya 3 bulan saya naik silver. So saya pun macam buta-buta naik silver. Lepas tu saya rasa macam bisnes ini boleh buat juga. Macam tak ada susah sangat. Saya tak ada banyak pergi approach orang ataupun saya tak pernah hard sales dengan orang. Kerana produk ini bagus, dia orang datang cari saya sendiri. Banyak buat online ke offline. Saya hanya buat offline, saya hanya buat online saja sebab saya masa tu MCO. So hanya online saja saya boleh buat. Masa tu saya kena jaga baby lagi. Baby masa tu saya baru habis bulan pantang, lepas tu 1, 2, 3 bulan saja. So saya kena jaga baby, saya tak ada keluar langsung. Saya hanya buat online saja. Saya online pergi sembang-sembang dengan kawan. Saya ada bagi tahu dia orang, saya sekarang sedang jual Usana punya produk. Kalau you ada nak beli suplemen atau you sedang cari suplemen, you boleh cari saya lah. Saya boleh recommend sebab saya ada attend itu classes kan. Saya ada attend itu health advisor. Company ada bagi banyak itu event-event, lepas tu ada bagi banyak itu kelas untuk kami attend punya, pergi understand dia punya produk. So saya pun pergi attend lah, semua online. Masa tu semua online saja. Family meeting semua pun online sahaja. So saya duduk dekat rumah tapi saya ada untung duit loh. Tapi saya tak bagi tahu Kevin masa tu lah. Sekarang saya tahu dia mesti simpan banyak. So itulah saya buat. Lepas tu sampai saya 1 tahun, lebih kurang 2 tahun masa tu. So lepas saya punya silver, saya ada pergi jumpa doktor lah. Saya ada masalah health sikit lah. So saya pergi jumpa doktor, ada buat operation pernah buat 2 kali. Lepas tu ada health problem lah. So dapat tahu saya punya body sebenarnya ada itu cancer cell. So masa tu saya sangat down lah masa tu. So, 1 tahun lebih saya dekat rumah. Saya pun bagi tahu awal saya kena stop kerana saya tak boleh ambil stres. Saya bagi tahu dia bagi saya rehat dulu. Kalau saya nak fight lagi, saya baru bagi dia tahu. So masa itu 2 tahun saya memang sudah tak ada buat apa-apa.
Tapi saya punya ranking still tetap dekat sana. Saya capai itu silver, saya sekarang masih silver lagi. So masa 2 tahun itu, kerana saya ada bagi tahu why saya punya health condition, saya tak nak stress sangat kan. So dia pun okay saja. Ini 2 tahun dia tak pernah force saya pergi macam cari Juni, you sekarang kena buat ini apa sales, you sekarang kena buat apa-apa. Dia tak pernah. Dia memang macam kawan, dia cari saya pun sembang-sembang saja. Saya rasa ini team kan, ini team punya itu konsep, team punya environment, saya sangat selesa. So, 2 bulan lepas baru saya cari bawah lagi. Saya cakap, saya rasa saya sekarang saya punya body sudah okay, saya nak balik buat Usana lagi. Saja saya cakap dengan Wawai saya nak buat balik Usana kan, dia terus bagi saya full support. So saya rasa ini team punya jiwa sangat apa tu, very proud. I'm very proud to be in this team. Wah. Okay Jun, masa yang 2 tahun you tak nak continue tu, ada dapat commission tak, ataupun kalau you tak buat you tak dapat? Sebab masa Sebab masa saya buat itu kan, saya 3-4 bulan saya buat. Masa tu bawah saya pun ada orang. So dia orang ada makan, dia bawah saya punya orang dia tak ada buat kerja lah, tapi dia orang tetap ada makan. Sebab suplemen bukan 1 bulan 2 bulan. Dia orang long term makan mah. So masa dia orang makan, so saya ada itu point lah. Saya tak ada buat, tapi saya tak banyak sangat, tapi memang ada sikit-sikit lah. So walaupun you 2 tahun rehat, tapi masih ada income lagi lah. Masih ada lagi, ya. And then you betul-betul full kembali comeback 2 bulan lepas. 2 bulan Lebih kurang 2 bulan lepas saja. Tapi 2 bulan lepas saya kembali kan, saya tak ada rasa sangat susah sangat. Macam selawi pun, saya buat selawi party saja, sudah boleh jual produk. Sebab Usana punya produk memang banyak orang tahu, Usana punya produk memang best punya quality. So dia orang okay saja dengan beli dengan saya. Ada lagi tak nak tanya soalan? Saya tanya Jun lah. Jun, masa 2 tahun you stop tu, adakah you makan produk Usana? Ada, saya tetap makan, tapi saya tak ada makan sangat banyak lah. Sebab saya pun sangat down, tapi saya memang ada makan juga. Saya makan itu probiotik memang saya akan makan. Lepas tu Biomega saya makan. Ini mesti makan punya. Itu Essential kadang-kala saya makan sebab saya takut nak telan banyak kan. So saya kadang-kala saya makan. Lepas tu masa tu saya tak boleh kurang itu Profawano C100. Itu grapeseed. Kerana dia antioksidan. So body saya dah tak baik kan. So saya kena ambil banyak antioksidan lah. Itu Profawano grapeseed dia memang bagi antioksidan punya. Kokunan saya pun makan, tapi saya makan 1 bulan, saya stop 1 bulan lah. Macam tu. Tapi itu fish oil dengan probiotik dengan itu Essential memang saya ada makan. Okay, kalau tak ada soalan, saya tanya lagi lah. Banyak soalan ni. Okay, Kevin lah. Sebelum join Usana kan, masa you buat bisnes yang mengajar ni, 1 bulan paling tinggi pernah dapat berapa? Bukan bisnes Usana lah, bisnes yang you buat sebelum ni, yang masa sebelum COVID kan? Sebelum COVID, I punya pendapatan pun 10,000 ke atas. 10,000 ke atas. I bukan satu bisnes saja. I gabungan dari bisnes lain juga. Kalau I property, I dapat sales lagi banyak lah. Sebab property I involve ialah I buat property untuk property yang besar-besar macam kilang tanah, lepas tu office, orang sewa office semua tu. So kalau I both saya dapat, memang tu bulan tu bagus lah. So, bila COVID je, kira terus zero lah you punya income kan?
Terus Itu saya contoh saya boleh tolong Kevin answer lah. Dia punya income memang ada 5 angka, mungkin start dengan 4 atau 5 masa tu. Tapi itu kalau dia ada property lah. Property dapat deal. Sekali boleh dapat banyak. Tapi masa COVID tu memang sekali turun sampai zero. langsung tak property langsung tak boleh jalan. Sangkut habis. Faham? Dan lepas tu education totally zero lah. Education I all the while ajar physical lebih daripada 12 tahun. Education masa sebelum COVID lah, I sudah ajar 14 tahun. All the while I ajar physical. Tiba-tiba COVID, I kena tukar to online. So semua skill baru I kena explore. So itu I pun pening. Lagipun sempit, kita tak boleh keluar BKP. Masa tu I tinggal with my in-law lagi. Hanya bilik saja. I guna bilik untuk ajar. Faham. Okay, YY ni berapa lama dah you kenal Jun? Jun berapa lama you sudah kenal YY? Saya kenal YY sebab YY itu kawan kakak saya. Sudah lama saya tahu dia, tapi saya memang tak ada apa-apa kaitan dengan dia punya. Sembang pun tak ada. Tapi saya tahu kakak saya selalu keluar dengan dia, ada itu children activity. Sebab YY dia suka buat itu children activity. So kakak saya selalu join dia buat itu children punya activity. Ya, sorry ya. Mana baby PKP ni? Kena layan sikit. Dia kena saya halau dia keluar. Buat sharing dia tak bagi dia masuk bilik I. Lepas tu dia kacau Jun. Alright. Masa saya balik ya. Saya kenal YY masa tu. YY sebenarnya dia wedding punya vendor bagi kakak saya punya wedding. So masa tu saya tahu dia lah kerana dia ada arrange saya punya kakak wedding kan. Lepas tu saya ada follow dia lah, tapi saya tak ada contact dengan dia punya. Saya hanya tengok dia posting, lepas tu saya tengok dia punya story. So macam tu lah sampai saya pregnant kan. Saya sudah nak tahu macam mana nak ajar kanak-kanak. Saya kena prepare apa-apa aktiviti semua kan. So saya follow dia lebih rapat lah. Baru saya tahu dia ada join ini Usana. First dia starting dia tak ada buat Usana, tapi dia ada share Usana. Lepas tu dia kata dia punya anak guna sampai sangat baik. So dia ada jual macam personal shopper macam tu lah, dia tolong orang beli saja. Dia tak ada buat business punya. Masa MCO tu baru dia kata dia nak buat business lah. Saya pun hairan sebab dia YY punya orang sebab dia designer kan. Saya pun dapat rasa dia ada bukan kata sombong lah, tapi saya rasa dia tak akan buat MLM punya. Saya pun hairan Saya pun rasa macam tu. Saya tahu dia kan, dia ada sikit sombong tahu. Dia macam saya designer macam tu. Lepas tu dia kata dia buat Usana, saya pun hairan kenapa orang ini dia sombong, dia ada talent kan. Kenapa dia akan pergi buat MLM? Saya pun sangat hairan. So saya tanya dia lah. Alright. Bagus. So dalam banyak-banyak bisnes masa COVID tu you tak boleh nak run bisnes lama. Kenapa you pilih Usana? Ada lagi banyak company lain. Banyak company lain. Saya memang saya ada buat itu fikiran. Dulu saya ada dengar saya punya friend dia share itu komplain semua kan. Dulu ada itu Amway lah. Lepas tu saya pun ada minum Herbalife juga dulu. Nak kurus badan kan, tapi tak berkesan lah. Ada Herbalife, lepas tu ada lagi itu corset punya. Lepas lahir anak saya nak pakai corset mah. So saya ada dengar itu corset juga. So
dia semua kan dia punya komplain, saya rasa sangat susah bagi saya sebab dia orang matahari punya, kena cari banyak orang. Saya tak ada kawan punya, macam mana saya dapat cari banyak orang. So saya rasa sangat susah. Lepas tu itu konsep punya dia sangat mahal. Sebab saya beli satu set sajalah pun 6-7 ribu. So dia matahari, so dia komplain dia matahari punya style. Lepas tu saya kena beli stok untuk join dia punya distributor. Saya kena beli 30 ribu punya stok. Wow. Yo. Banyaknya. Tapi ini 30 ribu kan. Saya tak boleh jual tau. Ini sebagai shop saya nak bagi kawan pergi try punya. Macam sampel macam tu. So saya rasa wah sangat terlampau lah. Saya macam mana nak keluar duit ini pergi buat ini bisnes, saya tak tahu ada bulangan lagi. Saya pun tak tentu. Lepas tu saya dengar ini Usana lah. Usana ini binary kan. Saya pun rasa sangat okey sebab dia punya startup pun tak ada banyak sangat. Lepas tu yalah dia 1,600 ataupun 3,800 kan. Tapi saya dapat itu suplemen. Saya makan dalam saya punya sendiri badan. Bukan saya nampak itu konsep semua dekat lantai kan. So saya fikir macam tu, okey lah ini 3,000 saya boleh bayar. Lepas tu saya dapat makan, dapat itu kesihatan. Saya fikir macam tu. So saya join Usana lah. Lepas tu saya memang tak ada regret sangat saya join Usana. Saya memang berbangga sangat sebagai one of the Usana punya distributor. Sebab sekarang saya memang nampak itu dia punya complaint, dia punya company system, dia company punya support. Memang company lain tak boleh bagi punya. Tapi actually macam YY dengan you, YY pun actually dia betul-betul buat tu masa tahun 2020 lah, masa COVID kan, masa betul. PKP kan. Sama dengan saya, masa dia ajak saya, masa tu lah dia buat saya, actually saya start sama serata dengan YY punya. Tapi YY dia memang sangat pandai recruit. Dia recruit banyak orang. Hari tu dia ada pun bagi tahu kan, dia satu kali Zoom kan, dia 20-30 orang datang. Lepas tu dengar, lepas tu semua sign up punya. Tapi dia banyak pandai recruit. Tapi dia pun, hari tu kami dengar itu Shirley dengan Wahid punya group kan, ada 19,000 people. Kami pun terkejut. Sebab YY dia pandai recruit sangat. Dia punya group pun 100-200 lebih orang. Tapi memang yang sedang kerja, memang nak buat bisnes punya pun tak ada sangat ramai. Tapi dia punya income pun sangat tinggi. Dia ada dekat sini, nanti saya kena marah. Tapi masa 2020 tu you sama-sama dengan YY, lepas tu you sampai ke silver lah, but you stop sekejap because tak sihat lah. YY dia continue je lah, Dia continue sampai sekarang. Itulah dia punya Nikki, Clarice, Huili, James semua under YY punya. Itu Wendy hari tu dia pun dekat sebelah kaki YY punya. Maknanya Clarice pun sama tahun 2020 kan, 2021. Tak, Clarice datang 1 tahun lepas 2021. Macam ending macam tu baru Clarice datang. Tapi Clarice memang sangat kuat, sangat best juga. Dia memang full force pergi buat Usana. Lepas tu dia boleh resign dari bank. Lepas tu dia full time buat Usana. Clarice pun banyak kuat. Jun nak tanya, sebelum Jun join Usana, apa pekerjaan Jun? Saya ada buat banyak benda. Tapi memang saya entrepreneur lah. Saya tak suka bekerja dengan orang lain. Tapi saya dulu pernah saya buka itu salon, beauty salon. Dekat itu Puchong. Dekat Puchong sana ada beauty salon. Tapi saya ada staff lah, saya tak ada kerja lah. Lepas kahwin, saya ada kerja dekat China selama 4-5 tahun macam tu. Lepas tu saya balik Malaysia, saya buat online business lah. Dulu saya supply dekat China, saya supply electronic barang from Malaysia pergi China. So daripada banyak-banyak yang Jun buat tu,
you prefer Yusana atau macam mana? Saya prefer Yusana sebab Yusana dia sebab saya sekarang sudah ada anak. Saya itu timing kan, saya tak ada fleksibel sangat. Kalau saya masih kerja dengan typical punya company ataupun bisnes lagi, saya tak ada masa nak teman saya punya anak. Dulu saya buka itu beauty salon, saya punya kerja masa sangat panjang. Saya Sabtu Ahad saya pun kena kerja. Lepas tu saya Monday to Friday saya kerja sampai malam pukul 8. Kalau saya itu Chinese New Year kan, sebelum Chinese New Year 1 bulan, saya tak ada rehat langsung. Lepas tu saya punya appointment, saya start daripada 7 pagi sampai tengah malam pukul 3. So bila dengan Yusana fleksibel lah, boleh pergi mana-mana dan still boleh buat bisnes kan. Ya. Awak kan. Ya. Memang sekarang saya dapat rasa itu dia orang kata itu nomad style working. Saya memang freedom freedom. Ya. You Saya have the dapat freedom. rasa itulah. Sebab dulu saya nomad buka beauty lifestyle. salon kan. Saya ada facing banyak staffing punya problem juga. Saya staff ada banyak problem, lepas tu selalu ambil holiday lah, kata sakit tak boleh datang kerja lah. Lepas tu tiba-tiba sudah hilang orang, tak dapat cari juga. Tapi ini problem lah, memang sangat normal bagi typical business punya, saya pun faham lah. Saya rasa Kevin pun sekarang dia pun banyak face ini staffing punya problem. Dia selalu balik kan, dia bagi tahu saya, ayo hari ini saya punya staff saya pecat 1 staff, hari itu saya pecat 2 staff. Sekarang online, nanti I punya staff dengar habis. Tapi I have the same Experience. thoughts. Okay, so instead of saya nak handle staff, saya lebih rela nak handle team. I mean our team lah yang dalam network marketing. Sebab betul. kita tak perlu pun nak membayar gaji diorang. Kalau diorang buat, diorang akan dapat, and then kita just ajar diorang kan. Ya, betul. Tapi kalau staff, diorang tak datang kerja ke apa ke, bermasalah ke, selagi diorang masih our staff, kita terpaksa, kita macam tak ikhlas lah nak membayar gaji diorang, tapi kita kena bayar. Ya. I sangat faham benda tu. Ya. Saya pun sangat faham. Tapi dekat Yusana kan, tak akan ada orang kalau dia orang masuk, dia orang nak buat bisnes, kamu tak payah pergi push sangat dia orang pergi buat kerja. Kerana Yusana ini memang bisnes sendiri. Betul. Maksudnya you have the freedom lah macam tu. You berapa buat, berusaha. You nak banyak, you lebih usaha. Ya, betul. Memang macam ini. Tak ada itu apa, tak ada sarapan yang percuma. You nak something, you kena work for it lah. Betul. Tadi saya nampak ada satu soalan kan. Itu ada tadi ke? apa? I sudah cakap Ming. Kalangan orang tak banyak, company sudah 5 tahun. Sebenarnya Malay punya customer memang sangat okay dalam Malaysia tau, di sana. Ada banyak, hari tu saya baru jumpa saya punya kawan. Dia kata dia pernah nampak itu Yusana punya botol. Tapi dia pernah nampak di rumah saudara dia yang sangat kaya. Dia orang Melayu lah. Dia bagi tahu saya, dia tak pernah dengar, tapi dia nampak itu botol dekat rumah saudara dia yang sangat kaya. So saya tanya kenapa, dia cakap itu saudara memang semua beli yang terbagus punya, sebab dia orang kaya mah. So dia orang tak kisah harga ke apa ke, tapi dia orang memang nak terbaik punya produk. So Yusana actually dia sangat famous quality, dia produk quality. Lepas tu banyak orang kaya dia tahu Yusana punya. Tapi Yusana sebenarnya dia tak ada mahal sangat. Dia punya produk itu pricing kan. You pergi farmasi beli sama punya benda, farmasi kadang-kadang lebih mahal. Betul. And then you beli dekat farmasi, you don't get anything back. Contohnya tak ada
tak dapat apa ni, tak dapat income apa semua. You just bagi, you guna tak dapat income Ya, pun. Tapi betul. kalau guna Usana, kita dah lah dapat apa ni, produk tu kalau kita guna dan kita pun dapat income juga. Yeah. Ya, Kalau betul, kita share betul. kan, and then boleh jadi bisnes kita. Ya, Kan? betul. Kalau ada orang yang nak makan Usana tapi dia orang rasa Usana punya produk dia macam mahal ataupun dia punya harga ada tinggi sikit lah. Saya pun recommend dia, you datang buat Usana, you dapat makan percuma punya. Kenapa tak mau? Ada lagi soalan? Okay, soalan saya macam Jun dengan Kelvin. You join Usana because duit, bukannya you guna produk mula-mula kan? Tak ada. Saya Kita mula-mula kita guna produk dulu mah. Kita Oh, you guna guna produk produk. dulu. Yes. tak, sebenarnya masa tu saya join, saya terus nak buat bisnes. Tapi saya bawa itu produk balik kan. Saya tak dapat nak bagi tahu Kevin saya nak buat MLM kan. So saya bagi tahu dia, saya bagi dia makan lah. Dia sumbat kasih saya masuk masa MLM, I pun nak antibody bagus kan. So I pun tak tanya banyak lah. Isteri bagi benda ini, mesti I makan mesti takkan mati punya. So I pun makan saja, tak tanya banyak. Okay, sebelum Oh. you betul-betul fokus Usana, you dah makan berapa lama produk Usana? Dia makan sangat lama Sebab saya masuk Usana saja, saya nak buat bisnes punya. Tapi Kevin tak tahu punya. So saya sumbat bagi dia makan saja. Dia sudah makan sangat banyak lama. I makan until masa tadi ada share, masa I think it's time I kena plan untuk ada plan B lah income. That's where I betul-betul pergi study. So I biasa buat business macam ni. Kalau I study, I betul-betul nak buat business tu, I kena study. Dia punya feasibility study. Betul ke business ini kalau saya betul-betul fokus, alright, buat jangka masa 3 tahun, 5 tahun apa yang saya nak. So I focus, I go for it. Boleh tak? So memanglah I study in details. So I dah tahu produk tu because I consume. Then I understand lagi banyak. Lagi satu ada potensi garanti. Potensi garanti ni restoran kita, I pun tak berani bagi you garanti you datang makan. Tapi ubat ni dia berani ada potensi garanti. Then kita tahulah produk ni memang bagus, tidak boleh dinafikan. Bukan saya yang cakap, right? Kat luar banyak orang boleh bagi testimoni yang betul. Pasal produk ini tu I tak bimbang lah produk. So number one, produk memang bagus. No comment, produk boleh sendiri bercakap. Number two, business plan bagus. And number three, market share memang ada besar. When we talk about healthcare industry, berbilion-bilion ringgit industry kat worldwide. So yang ini, this is the three main point, the big point I tengok, then we should go for it. So that's why I put in effort and make it happen lah, full force on it. Saya punya itu testimonial dengan itu Usana punya produk. Saya memang sendirilah, saya sendiri. Dulu saya sejak sangat lama lah. Saya 18 tahun macam tu. Saya punya liver kan pun sudah dia enzim sangat tinggi punya. Sampai saya pregnant masa tu, itu enzim tinggi sampai doktor takut saya punya masa pregnant, saya punya liver akan rosak. Itu hati ya, hati. So doktor ada banyak recommend saya pergi pakar-pakar nak jumpa nak scan hati semua tu kan. Selama ini 10 lebih tahun lah, saya punya itu level liver enzyme dia semakin tinggi, dia tak pernah turun punya. Sampai doktor pun takut saya punya. Sampai saya insurance company dia tak ambil saya punya insurance sebab saya punya liver enzyme sangat tinggi. Dia orang takut untuk nak cover saya. So lepas saya makan Usana dia ada satu itu suplemen dia nama called Hepasil. So dulu saya pun sangat hesitate nak makan. Saya sangat hesitate nak makan sebab saya takut saya punya hati rosak kan. So saya yakin dengan Usana produk, saya makan lah. So saya makan tahun lepas saya pergi buat saya punya body check up, saya punya liver enzyme sudah turun. Tak banyak tapi dia ada turun. Selama 10 lebih tahun ini tak pernah turun, tapi last year punya result dia ada turun.
Tapi dia tak turun banyak sedikit pun saya sangat happy. Itu hati berlemak lah. Hmm. So pada semua yang ni dia ada apa ni? Ada package untuk yang hati berlemak yang saya nampak. Mostly dia adalah lebih kepada detox, iaitu probiotik, hepasil, digestive dengan fiber G. Betul tak? Betul. Yang ni adalah kombinasi yang sangat bagus kalau you ada hati berlemak. Okay, so saya rasa ada satu soalan dekat situ. Cuba tolong baca jap. Shidi dia tanya, first kita buka satu kedai, bolehkah kita buka lagi 2 kedai secara peringkat? Siapa nak Dia jawab? buka satu kedai, lepas tu dia mau buka lagi 2. So sebenarnya Boleh ke tak boleh? Boleh, tapi you masuk satu kedai kerana you sana dia ada bagi satu chance saja nak buka satu kedai ke 3 kedai. Tapi kalau kamu memang budget tight nak buka satu kedai saja pun boleh. Tapi dalam ada satu masa yang tak panjang sangat lah, dalam 28 hari, 56 hari, you kena tambah lagi 200 SPP, jadi 400 SPP, boleh dapat 3 kedai. Tapi kami tak suggestkan sebab kalau kamu buka satu kedai, kamu kena chase itu 200 SPP untuk jadi 3 kedai kan. Kamu sudah ada lose itu peluang nak ambil itu yang terbesar punya cake tau. Itu cake ada dapat 15% daripada semua orang yang kamu recruit in the future. Dia orang punya pendapatan you boleh dapat 15%. So ini memang cake sangat besar. Ini 15%. You tak ada kerja pun. You kalau you sudah buat you sana buat sampai you rasa you nak retire masa tu, ataupun you nak pass bagi anak you pergi buat ini business masa tu, dia pun boleh itu income pun boleh pass dekat anak you dapat itu 15% tau. So kami tak nak orang nak losekan ini 15%. Tu sebabnya kami cakap kalau you ada ada mampu ataupun modal, you boleh dapat ada modal, terus masuk 3 kedai. Terus masuk 3 kedai, in the future you will thank Wahi dengan Shirley. Kalau you masuk sekarang satu kedai kan, next time you will tanya Shirley dengan Wahi, kenapa masa tu you tak ada stop saya? Kenapa masa tu you tak ada suruh saya buka 3 kedai? Memang ada reason dia nak buka 3 kedai. So kepada Shidi tapi yang ini Shidi kan, you punya itu satu kedai dengan 3 kedai itu model. You boleh private message itu Shirley dengan Wahi. Dia orang akan sembang dengan you, lepas tu plan dengan you macam mana nak join satu kedai dengan 3 kedai. Kita ada strategi. Dia macam ni, bila kita join 3 kedai, dia sangat jauh lebih murah dan you terus akan dapat poin yang lebih tinggi berbanding you beli satu kedai, lepas tu you stop sekejap, you ambil masa untuk buat lagi satu kedai. Maksudnya betul. Faham tak Shidi? Nanti boleh je PM saya, no problem. Saya akan cuba fahamkanlah. Alright, soalan terakhir. Soalan terakhir. Soalan terakhir dah. Soalan terakhir. Pukul 10 dah. Hai. Dia nak jawab soalan terakhir. Macam kita punya projek ni kita ceritalah macam Jun dengan Kevin dah capai $1,000 seminggu kan. Okey, macam bulan lepas tu total commission tu pernah capai tak lebih pada 5,000? 5,000 apa? RM5,000 satu bulan. Lebih, ada lebih. Lebih. Itu je saya nak tahu. So, ada dia lebih. satu minggu boleh dapat 5,000 lah. So bulan lepas lebih RM5,000 RM5,000 Kejap. Kalau dia $1,000 kejap saya kira darab 4.25 bersamaan dengan RM4,250 seminggu.
So faham tak? Sebab itu Lepas kita tu- namakan projek ni adalah projek gaji USD. Ya, betul. Lepas tu kalau lepas 1,000 kan, tak ada 1 minggu lah you accumulate. Kalau 13 minggu you dapat accumulate 1,000 USD, company akan ada bagi itu insentif pergi travel dekat this quarter one, next one is pergi PD itu hibiscus, Lexus hibiscus punya holiday. Yes. Tapi pergi tu seorang saja kah ataupun suami isteri boleh pergi? Yang ini kan, yang ini local punya trip dia ada 4 level. Kalau dapat capai 4 level kan, 2 orang suami isteri pun boleh pergi. Kalau dia level 1, level 2, level 3 dia ada syarat-syarat lah. Tapi kalau yang pergi luar negara punya, kalau you share account suami isteri kan, memang suami isteri pun boleh pergi. Hanya local punya saja dia ada syarat-syarat. Tapi luar negara punya travel kan, semua dua orang pun boleh pergi. Itu luar negara punya upcoming dia orang ada pergi itu Morocco. And then next challenge kalau tak silap saya adalah Berlin. Betul tak? Ya, Berlin, Yes, betul. Alright, kita pun dah pukul 10 malam dah. Thank you very much. Thank you Kelvin, thank you Jun. Thank you semua yang join kita punya sesi ni. Saya harap you all boleh belajar something kan. So zaman sekarang ni ekonomi makin mencabar. Tapi saya hairan orang-orang you sana ni dalam keadaan ekonomi mencabar, sangat struggle, dia orang masih boleh buat duit kan. Macam Jun pun dia cakap boleh dapat lebih daripada 5,000 kan. So dekat sini kalau ada siapa-siapa yang berminat nak belajar, nak buat apa semua kan, boleh contact kita lah. Alright. So kita habiskan kita punya sesi pada hari ni. Tapi sebelum tu kalau siapa-siapa kita ambil gambar dulu boleh ya? Boleh. Boleh buka lah. Kawan-kawan kita. Buka kamera kalau nak buka kamera. Kita ambil gambar dulu. Okay, sekejap. 1, 2, 3. Oi, Fiza ada. Okay, 1, 2, 3. Alright, okay, kita habiskan kita punya sesi ni dengan kiraan 3, 2, 1. Bye-bye. Thank you. Jumpa lagi. Bye.